J'écris par dégoût, surtout des poèmes qui ne sortent jamais de ma bouche, par désolation et par manque de mots. Le rossignol du foyer chez moi est resté sans voix, depuis le jour pas si lointain d'ailleurs, où je l'ai appelé à ma porte. Ce qui est étrange, c'est que je n'avais ni porte ni maison, peut-être seulement une maison fermée, avec une petite fenêtre sur le haut du toit, ouvrant sur le ciel. J'ai les pieds sur terre. Je veux avoir les pieds sur terre. À chaque instant, j'ai besoin de me le répéter, de me rappeler que je ne suis pas en train de flotter dans des constellations sans nom, dans de gigantesques déserts. J'ai aimé le désespoir entre les mains. Je me suis séparé du désespoir total, ou peut-être m'ont-ils abandonné tous ces élans que j'ai connus. Je suis sans instinct, comme une vieille commère à qui on aurait coupé la langue. Ivre de contradictions et de douleurs, j'aurais dû abandonner la poésie, parler de métaphysique, de critique littéraire et d'histoire. Mais la seule histoire que j'ai envie de déchiffrer, je l'ai perdue dans la tourmente de notre époque. J'écris pour faire semblant d'avoir un métier. Moi qui me suis toujours révolté contre tout métier, je pense maintenant que tout ce que j'ai fait, c'est de le chercher. Moi qui n'ai jamais pu sortir de moi-même et qui n'ai jamais été en moi-même, j'ai cherché un refuge dans ma mémoire tergiversée. J'ai inventé mon histoire parce que je n'ai pas pu la vivre. Ma biographie est mon ombre. Au-delà des 30 ans, on pense que la vie n'a pas donné ce qu'elle devait à notre réalité, déjà figée en un point du temps. Ou en tout cas, on pense que l'on n'a pas fait l'impossible pour être à la hauteur du rythme étourdissant du monde. On n'a pas fait l'impossible pour faire coïncider nos traces avec d'autres traces, ni pour éviter de se perdre dans des chemins inconnus. On n'a pas fait l'impossible pour boire du vin avec l'empreinte d'autres lèvres, pour voir un foyer là où d'autres le voyaient, pour persévérer dans le berceau du désert. Au-delà des 30 ans, on pense découvrir un cristal taillé avec des figures différentes de celles qui naguère nous accompagnaient. Peut-être quelques dragons dans une bataille héroïque, une sirène nageant dans le fleuve majestueux du poème, un hippocampe, un centaure ou une colombe, porteuse de messages inédits. On aurait aimé posséder quelque chose, une clé, une épée de Damoclès toujours jeune, quelques rêves, une sculpture en cours de réalisation, conçue dans tous ses détails et remise à plus tard, pour empêcher que son achèvement la dénature. Une limite s'impose à cet obscur sentiment que les heures nous offrent. Une voix, notre voix, murmure des paroles incompréhensibles, devant l'autel de la Vierge des disparus au beau milieu d'une tempête en mer. Une limite s'impose et c'est le naufrage. Rien n'a pu être récupéré, hormis un timide espoir, insuffisant pour y échapper. Au-delà des 30 ans, la jeunesse devient impondérable. Nous nous rappelons nos actes, impossibles à modifier. L'acteur grossier que nous fûmes parfois, quand nous croyions représenter une tragédie. La splendeur de l'élan et le calme qui éclairait notre adolescence. La douce nuit bredouillant des excuses pour remettre au lendemain ce qui n'a pas été fait à temps. Ce sont les choses et leur ombre, les souvenirs d'horizons distincts. Un rocher imposant au bord du Pacifique qui fascina le jeune que j'étais et sur lequel s'était assise au coucher du soleil la jolie fille qui m'accompagnait. Personne n'a la certitude de ne pas avoir tracé en vain les chemins de sable qui nous ramèneraient au présent. Les paroles préfiguratrices d'épitaphes et la jeunesse comme antichambre de la mort et le malheur de me trouver encore en exil, hors de la terre et hors de l'exil. Oui, on se trouve toujours au centre de la perte des choses, au centre de la perte des êtres, de la perte des parents et de la patrie, d'un enfant ou d'un frère, d'une époque ou d'une maîtresse qui s'enfuit au loin, très loin, là où naît le langage du vent et qui s'enfonce au plus profond, là où s'agite le murmure de la mer. Elle s'échappe indéfectiblement, irrévocablement, sans qu'il n'y ait rien, dans nos mains, dans notre cœur, de suffisamment fort pour la retenir. Il faut alimenter une grave, une terrible tristesse pour supporter un tel vide, une illusion immergée dans le tourbillon du néant, une sensation d'angoisse et de pénurie, si éloignée de l'amour, aussi forte que l'amour, et tellement privée de force
à la limite des choses, à la limite des actes. Nous ne trouvons qu'une grande désolation et quelques mots pour l'exprimer. Combien j'aurais aimé être toutes les choses, tous les sentiments, n'en trahir aucun, ni dans l'intimité, ni dans l'éloquence, ni dans la surprise, ni dans la prudence. Être toutes les choses comme le désirait Pessoa, en se dérobant derrière des masques successifs, en cachant les manques, la douleur, la proximité de la pensée et surtout un profond néant. Ah, notre condition, notre destin sont bien surprenants. Il nous y est accordé de tout regretter, d'imaginer ce qui peut nous manquer, en mesurant ce qui est vraiment parti. D'où extraire maintenant d'authentiques élans, de quel chapeau tirer quelques grâces, quelques tendresses inédites. Les mots les plus denses sont insuffisants pour exprimer nos pertes, de même que les interminables couloirs d'un labyrinthe ou les doutes qui sourdent par intermittence de l'âme. Mon cœur est un fleuve égaré dans les océans de l'absence, dans les après-midi où la mélancolie l'emporte et où aucun calmant ne suffit à l'apaiser. J'aurais voulu être tant de choses, tant de situations et tant d'actes, jusqu'à 100 morts distinctes. C'est à peine si je suis cette tristesse sans patrie, sans illusion, sans vertige, tel un pendule sur le point de s'arrêter et ne désirant que se répéter lui-même. Mon cœur est à peine le symbole d'une fuite, le rituel usé d'un monde où règnent toutes les fautes, tous les malheurs, les accablements et la flamme qui incinérera la splendeur et la joie. J'aurais voulu tant de choses pour ma vie, tant de sentiments pour mon cœur, tant de ferveur pour mon âme. Mais je ne trouve que cette crucifixion différée, cette nuit, ce tourment sans gloire. Pas un quai, pas une gare ne peuvent refléter l'immensité de ce vide, que je sens encore, la perte des choses, la perte des personnes, la perte de la perte. Où était donc ce poème longuement endormi qui guettait le matin, en haletant comme un vrai bulldog? Sous quelle constellation, sous quel signe s'est-il réfugié? Ou peut-être hiberne-t-il, patient, entre les collines secrètes de mes mains? Sur quelle peau irisée par l'ampleur du désir, soustrait pour toujours au bourrasque des coutumes et orphelin de pactes, d'alliances, de revendications, seulement instantané dans son éclat, est-il prêt à proclamer sa présence? Était-il en fait caché entre les lézardes des grands événements, dans le bruyant chaos de l'histoire et des nouvelles et des inventaires qui tentent inutilement de la fixer, dans le statut inébranlable des anciennes capitales, dans ces vieux tracés urbanistiques qui remplissent la vue de splendeur et de ruines? J'ai su à un moment donné que le poème était derrière, très loin des vulgaires calendriers qui soupèsent les eaux en un calcul fébrile, derrière toute parole et toute contemplation, dans un horizon fugitif, réaffirmant l'insaisissable, par le biais de flammes frénétiques et d'un murmure continu, dit à l'oreille d'une femme qui n'est même pas aimée, ou d'éclairs écrasants annonçant enfin l'arrêt de la vie. J'ai également su, tandis que j'attendais de pouvoir monter dans un long train bourré de lieux communs, en présence d'un accouchement insolite dans une gare vide, que les poèmes sont tout le temps à notre portée, et qu'ils ne reviennent jamais, et qu'ils ne dorment jamais du profond sommeil des pharisiens, et que leur démence sans frein ressurgit face à l'imminence des râles. En vérité, je ne savais pas. À peine le goût du sable dans le désert, l'écho des clochers éteints, dessinant le bourbier et la tannerie, le ressac de l'inépuisable océan. J'ai presque tout oublié. Je ne me rappelle même pas le nom de ce vagabond imaginaire, l'adieu indéfinissable de quelqu'un qui n'allait nulle part, qui a visité frontières et hôpitaux et mastiqué l'incroyable pain de la gangrène, tout en entrevoyant les brumes calcaires d'un peut-être, un manuscrit à la dérive, suivant les traces délébiles d'un cétacé. J'ai presque tout oublié. Et pourtant, par moments, du fond de la mystérieuse grotte où les corbeaux font leur nid, le poème a abandonné sa réserve et sa distance, et d'une salive fumante il a tatoué sur mon corps l'impossible, raison première et dernière de l'homme. De même que cet adulte, que son passé rend sentimental, et qui se remplit de tristesse en repensant aux souffrances de l'enfant qu'il fut, ou de même que cet homme affligé de vivre jusqu'aux os le rhumatisme de sa mort, hypnotisé par la proximité de sa fin. De même, je savourais l'âcreté de mon présent unique, en un instant précis et définitif, suspendu à tout horizon, à toute référence,
avec la magnitude brûlante d'une œuvre en fugue, texte, paroles, palimpseste, recueil de poèmes et caractères dansant dans l'espace stellaire, pénétrant dans un monde sans empreinte ni retour. Cela se trouvait indubitablement au-delà de mes calculs, même de ce fait à l'aube, dans une jeunesse naissante où les accès de toute puissance dominent. Comment donc combiner une telle confusion avec l'univers, quand il ne s'agit pas d'extase mais de l'errance infinie? Heure après heure, dans des bars turbulents et devant des verres assoiffés, j'ai passé mon temps à ébaucher des livres qui se sont dirigés tout droit et à toute allure vers la poubelle cosmique. Les trous noirs où le mystérieux aimant de l'existant attrape des pages et des enfants et des pères, des corps épuisés, des étoiles, des planètes, des lumières et des ombres, en dévorant indifféremment le sens et le non-sens. Ce sont les êtres que j'ai été qui m'attendent. De la lointaine contrée d'où je suis venu, où aller, vers quel lointain? Du fond immémorial du langage, que dire, et de quel fond? Des parages reconnaissables du sens, impossible de bredouiller dans l'insaisissable règne du nom, avec les mêmes mots appris dans l'enfance, réinventés par un jeune homme et usés ensuite dans le tourbillon d'un âge qui annonce toujours, avec des bruits étranges, l'imminence de la vieillesse, du fond des régions oubliées de la planète, du fond de l'immense territoire de l'oubli, du fond des grands poèmes abattus, impossible d'évoquer aux heures troubles, autre chose que la verdeur fulgurante d'un temps et d'une patrie qui n'était nulle part. Quelle planète, quel territoire, et quel poème resserre le nœud dans la gorge, le silence indéchiffrable, et les pieds à un pas de l'échafaud. Le langage est la merveille de l'être, et l'être est la merveille du non-être. Et nous autres qui sommes, moins que rien, nous nous affirmons dans le verbe, en balbutiant les origines des admirables sites visités, de la région tropicale où un jour nous sommes nés, de tous les corps que nos mains ont parcourus et que nos lèvres assoiffées, comme qui dirait ou ne dirait pas, ont embrassé en murmurant une prière, une fervente supplique à un Dieu inconnu, depuis la galaxie la plus lointaine. Une chanson, une timide chanson, provenant de la galaxie la plus lointaine, de l'horizon le plus proche, des figures invisibles du cygne. Une chanson pour l'origine et l'absence de mémoire, pour les heures qui passent, pour les toasts portés avec un verre vide, au beau milieu de tous les cataclysmes qui nous ont miraculeusement ouvert les yeux. Une chanson pour tout et pour rien, du haut de la tour de la naissance, du fond de l'abîme prévisible du sépulcre, depuis un ici et depuis un maintenant, enseveli sous la frénésie de l'instant. Quoi ici? Quoi maintenant? La demande affective, parfois, nous porte à la réflexion, mais nous pousse presque à coup sûr à solliciter, souvenirs d'enfance inclus ou plus simplement le bredouillage sans but aucun dans lequel on murmure comme on peut, même en souffrant d'une rage de dents ou d'une maladie plus grave parfois, incurable, insondable. Nous pousse, disais-je, à solliciter le pardon correspondant au fait d'être là. Que m'importe la génétique, me demandai-je quand la folie m'a saisi, mais qu'elle fut en partie extérieure, ou les règles de l'économie, la perte du nomos, puisque je n'avais pas un sou vaillant. La demande d'affection a certainement une contrepartie sur le marché des symboles, surtout concernant la sottise des prix, car c'est toujours nous qui payons, en souriant avec complaisance. Aujourd'hui je suis tombé malade avec Dieu, comme dirait Vallejo, malade de toutes les formules inconnues, des placebos et des médicaments de dernière génération. Je me suis mis à observer attentivement les ruines de l'espèce à travers le kaléidoscope de ma propre ruine. Je me suis mis à diagnostiquer l'être et le non-être en chaque malheureux qui nous attire et qui s'empare de moi à chaque instant. J'ai également regretté toujours, de ne pas pouvoir avancer plus dans le choix de mon style. Je n'ai eu devant moi qu'un grand secret. Il y a des êtres qui savent dès l'enfance qu'ils sont nés morts. Et d'ailleurs, c'est un mort, dit-on, de celui qui le sait, un peu d'argile qui avance à tâtons.